Most of the people are so close-minded. They going to school and they working a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel gua Sunio Boy, guys. Apa kabar semua? Semoga sehat-sehat aja dan baik-baik selalu ya, guys. Jadi hari ini adalah hari Minggu. Gua lagi ya riding solo lagi lah seperti biasa, San Mori ya kan, sama si cantik. Nah, kali ini gua mau ngebahas ya sambil riding ya, mau ngebahas soal knalpot SC Project Purbalingga yang dipakai di motor ini, guys. Jadi knalpot ini harganya tuh hanya Rp200.000, guys, murah banget ya kan. Nah, tapi kayak apa sih suaranya, maksudnya gitu, dan performanya juga kayak apa. Nah, makanya gue tertarik untuk ngebahas knalpot ini. Kenapa? Karena harganya tuh worth it banget. Harganya ibaratnya sangat-sangat bersahabat, guys. Tapi dengan knalpot dengan harga segini, jangan terlalu berekspektasi yang berlebih ya, guys. Jadi ibaratnya ya harganya kan cuma 200.000, jadi jangan terlalu berharap lebih. Ibaratnya tarikannya kenceng atau nggak ada berbet atau suaranya bakal enak banget bacotnya. Jadi jangan berharap terlalu banyak, karena sesuailah dengan harga gitu. Karena motor ini emang gua konsepin tuh ya ala-ala apa ya, gesek tapi sedikit agak lebih sporty dan sedikit look Panigale dari samping ya, tapi tetap tampilannya emang gesek. Nah, knalpot ini tuh lehernya tuh leher pendek, guys. Jadi penampakannya seperti ini ya, kalian lihat ya, nih. Nah, penampakannya seperti ini. Jadi itu leher pendek. Jadi motornya itu knalpotnya itu knalpot underbelly. Jadi suaranya tuh ya sedikit agak cocok gitu ya, cocok kayak ambiar gitu kan, karena leher pendek, guys. Dan soal bracket, nah kalian lihat tadi kan, nah bracketnya itu ya dudukannya agak-agak diakalin ya, custom ya. Karena kan harusnya itu normalnya knalpot itu yang gesek itu dudukannya di belakang, leher panjang, dan ori juga leher panjang. Nah, jadi ini tidak menggunakan dudukan knalpot yang aslinya karena lehernya pendek ini, guys. Kalau gua pribadi selaku user ya, user pakai motor ini, yang gue rasain untuk di akselerasi awal itu memang agak lemot kayak knalpot ini, jujur. Kalau berebet sih nggak berebet amat. Nah, motor ini tuh belum ganti ECU masih standar. Di tarikan bawahnya tuh jadi pakai knalpot ini agak-agak lebih lemot dibandingkan pakai knalpot orisinalnya. Tapi ada tapinya, untuk di putaran atas masih ngejambak, guys. Ibaratnya ya tarikannya masih tarikan gesek normal, maksudnya nggak ada kelebihannya gitu loh, nggak nambah kenceng, nggak, dia tetap kencengnya gesek gitu loh. Cuman di awalnya doang, kalau kalian pengen cepet, kalian mesti sedikit kayak nyuntik gitu, koplingnya mesti di tes. Itu kalau kalian mau agak lebih berakselerasi pakai knalpot ini. Oke, nggak pakai panjang lebar, kita coba
suara kalian dengerin ya, knalpot ini kita lari, yang masalah lari cepet, kita lari di bawah cepet ya. Jadi kita coba lari di bawah cepet kayak apa suaranya. Nah kalian denger ya. Udah denger kan suara knalpotnya tadi lari di bawah 100, lari 50-60 dengan nggak ngebut ya, santai. Nah oke, sekarang kita lari lebih cepat, sedikit kita geber. Oke. Putar balik guys. Sekali lagi dengar suaranya, terus sekali lagi dengar suaranya ya. Oke. Mobil apa tuh guys? Wih, ngeri amat. Ya seperti itulah suaranya. Pokoknya intinya sih suaranya menurut gua cocoknya ambiar guys. Jadi kalau malam ya pakai knalpot kayak gini tuh nggak bikin ngantuk, asli. Bikin melek karena kuping kalian tuh keberisikan gitu loh, ibaratnya mau merem tuh udah melek lagi. Tapi kalau kalian masih tidur juga loh yang knalpot kayak gini sih kebangetan, emang kalian kepok kali ya. Bukan lagi. Oh ya, knalpot ini kalau gue bilang selain cocoknya ambiar, sedikit berat-tak. Jadi kalau dilepas gas tuh gimana ya nih? Nah tuh berat tak menurut gua kayak gitu. Jadi aduh poldur. Jadi harga 200.000 dengan suara seperti itu, menurut kalian seperti apa? Menurut kalian gimana? Worth it nggak sih harga 200.000
suaranya kayak gitu, dan tarikannya ya kalian tadi lihat lah. Tapi jujur kalau untuk masuk-masuk ke dalam gang atau jalan-jalan sempit gak enak banget pak, asli. Izin apa, soalnya berisik banget. Berisik itu mental-mentul suaranya. Bisa diomel-omelin sama tetangga. Jadi kalau sekiranya kamu sering ngelewatin gang-gang, sering motong-motong, nggak rekomendasi deh dari gue buat pakai knalpot ini. Jadi alamat kamu diamuin warga guys, gitu. Jadi kalau gue sih pakai knalpot ini cuman buat, intinya buat apa ya, buat senang-senang ya, buat happy-happy aja. Jadi kalau buat performa seru-seruan sih ya enggak ya. Waduh, ada rombongan Harley. Bikers Harley guys. Jujur kalau sama Harley ya masih gedean Harley lah suaranya. Aduh, sampai keselak gue. Sekencang-kencangnya knalpot ini tetap masih kencangan Harley guys. Tapi Harley suaranya kan enak, padet ya kan. Kalau ini kan ambiar guys. Tapi kalau buat seru-seruan, buat happy-happy, yang senang, agak-agak lucu-lucu lah suaranya. Emang berisik tapi lucu menurut gua, jadi gua seneng aja. Dan penampilannya juga oke. Dengan harga 200.000 oke banget guys, worth it lah. Harganya sesuai dengan kantong, sangat bersahabat. Bukan lagi, gua bukan promosi sih, tapi ya itulah karya dari Purbalingga. Keren. Oh ya, kalau buat kalian yang pengen tahu belinya di mana, isi aja kolom komentar ya guys. Jadi nggak cuman SC Project doang sih, jadi ada kayak akar profik, terus ada termik, macam-macam lah. Model-modelnya ada yang karbon apa, harganya sama semua guys. Jadi kalian bisa isi kolom komentar kalau yang mau tanya-tanya soal knalpot ini. Nah, tadi kan baru lihat sekilas fotonya apa namanya knalpot ini ya, kayak gimana. Nah, ini gue kasih cuplikan video. Gue ambil video detailnya lah, penampakan dari knalpot gue. Nih, kalian lihat dulu deh ya, oke. Oke guys, udah lihat kan videonya tadi. Nah, ya itulah knalpotnya seperti itu. Lehernya pendek banget, dan di bagian fairing bawah, karena knalpotnya di bawah ya, underbelly, jadi agak sedikit bikin panas ya. Jadi agak ada bagian yang gosong-gosong gitu. Ya itu resiko sih, resiko dari pakai knalpot seperti itu. Tapi untuk sampai bolong sih enggak, cuman yang kuning-kuning aja. Kebetulan ini kan bodinya kan pakai dekal ya, jadi ya dekalnya jadi kuning gitu.
speeding dikit sambil dengerin suara knalpotnya. Pure sound SC Lingga, yang SC Lingga Purbalingga guys. Mumpung hari Minggu ya kan. Oh iya, buat kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe, like dan komen ya guys. Support channel ini biar lebih berkembang. Cus dulu, yuk kita riding. Depan motor apa Kawasaki ya. Ada yang jatuh guys. Apa istirahat? Guys, gue mau cari tempat ngopi dulu ya. Habis itu gue mau ke Jakarta, mau riding ke Jakarta. Karena gue belum sarapan, belum ngopi, belum ngerokok, belum apa. Jadi gue mau ngopi dulu, oke guys. Ini kayak di sektor 4 nih, ada tempat ngopi. Tempatnya, siapa tahu udah buka ya, nggak tahu deh. Kita lihat dulu. Nah nih. Talikannya. Udah buka guys. Udah buka. Oke. Kita ngopi pagi dulu, oke? Habis ngopi baru kita jalan lagi. Aduh. Halo Mas No. Oke, sekian dulu, kita mau ngopi dulu guys. Dadah, dadah dulu. Dah.